What's up？大家好，我是木墩。今天真的不知道，今天不是很想玩游戏，所以一直在逛 YouTube，然后寻思着要不录一录 YouTube，逛 YouTube 能逛出点什么好玩的东西，you know？选了几个视频啊，然后我们可以一起来看一看。Old Disney Sound Effect Cartoons，就以前迪士尼的音效是怎么做出来？通透了。啊？这声音像吗？这怎么像啊？等会儿，是我听的不清还是 ？Are you serious？ 这他妈怎么像？这都不是我，我操！你们猜这是什么？这个人好很热情，岳老爷爷，他明显很热爱这份工作。我吐了，我吐了。What？我也上过课啊，我上那个 audio production 也有让我们自己去做音效，就是拿身边的东西然后去模仿这个音效。哇，我根本猜不出来这谁会想到啊？天哪！哎，这应该是掉落，我猜就被打了，就是从天空掉下来。哦，never mind，差不多。不过那个声音怎么发出来的？我会有这样的声音吗？啊，这个你看我也能发，我现在就发给你听，光用嘴就行了，没那么逼真吧？有点呆。这我知道，他们打雷都是拿那个一个就是那纸什么纸我有点像 foil 一样的一个纸，然后它就会有打雷的声音。这 well you learn something every day. Office blooper. I miss you too. I miss you too. 啊，不知道你们有 I miss 没 you 有 too. 看过 Office？ 看 I miss 看 you Office too. 这个， I miss you too. 我很喜欢 I miss you Office。too. 哦，他们是 I miss you too. 现场在说 I 啊 miss you too. 我以为是真的他在拿一个录像，拿一个录音在那儿来回说。What I'll do to you before Stanley. you get down there. You are not to be running. Fire who? I fire who? 你看，这种我喜欢喜剧。你看，不同人种的人这么 enjoy，这么开心 ，you know。 Fire who? I like that. Yeah, Joe, just get some rest. See you Monday, unless you're still sick. All right, we'll have a great long weekend. I'll probably be just sleep. 啊，这是 Oscar 装病那一集，他们还去调查 Oscar 是不是 You enjoyed 装 that, 病， didn't 结果 you? 发现了 Oscar 有个 Knock it Oscar 是 off. gay。 I'm conducting this interview. No, that's not what you said when I came in here. You said that I was conducting the interview. Now, exactly how much pot did you smoke? Damn 我感觉这个场景，哇，他们当时拍下来效果特别好，但我感觉特别难。你就怎么能保持这个 straight face 跟别人说这些话？我天哪！ Hey, Jim. Hey, what's up? Hey. 你们最近有没有在 Instagram 看见他的一个广告 I know it's last minute. ？Kevin 叫啥 ？Office Kevin Malone 是谁演的 ？Play by 这个人。他 Instagram 最近我看到一个空调广告啊，空调广告，我去 YouTube 搜会不会好一点？
哦 ，Mr. Cool， 对。哇，好屌！ Hey, people know my drum solos are pretty cool, but you know 你 what? 们有看我最近的 Instagram 上开始出来这个 ？Anyway， Keeps me cool? Boom. Boom. Mr. Cool DIY, the best AC unit you can 突然说 install 话好流 yourself. 利。 And the Mr. Cool DIY is all ductless. That means no expensive duct work and no messy installation. The Mr. Cool DIY system comes totally sealed. That means no vacuuming, no gauges, nada. You just 我 mount, 一点不懂 drill, 他 and 在说 connect. 什么，我不知道 So 空调有 join the 哪些 cool 是 kids on the 哪 block 些 and 哪些 function 让它成为一个好空调，我根本不知道。我空 get 调 a Mr. 如果我要去买空调，估计看哪个贵，看哪个造型比较好，我 Cool 就买了 AC. 吧。 Everybody 他说的这些 and get a Mr. You just mount, drill, and connect. Okay. So join the cool kids on the block and get a Mr. Cool AC. Everybody's doing it. Click the link. Do it now. I dare you. Because if you don't click it, then I'm going to melt your face off with another drum solo. And the only 我操 ，Where's the link? Where's the link? Damn. Sponsored by Vance Refrigeration. Shit. And because you're Leslie. 这个玩具大家有没有玩过？小时候国内里面就是它下半部分是装糖的，然后它为了卖给小孩儿，然后上面装个玩具。我特别喜欢玩这种。就我有时候路过的时候，我知道我不好意思管我妈要钱去买这个，但我心里特别想去买这个。就，哎呀 ，whatever。 Well, that's not your character. Make you proud. 对，好可爱，我吐了。 No. What? My uncle told me it looked like a sausage casing. 真的是 ，Well， shit。班上最老实的男生被点名唱歌，一开口准备看笑话，同学被打脸。我们来看，哇，都是高难度的歌。 实力完全不输明星歌手。本期节目呢，带大家一起来看一看隐藏在校园里面的好声音。看完之后，保证以后再也不敢小瞧他们了。我操，好听啊！哇，这个孩子一看就是平时特别低调，好好学习，特别安静的一个人。我们来分析别的孩子啊，来，这个人估计很皮，这人估计很皮。 这人嗓门估计很大，对不起，不能以貌，完了，以貌取人，以貌什么？以貌取人，是这么说吧？对，吓死我了，我以为不会说中文了，不能以貌取人。可以啊。 我操！Damn！ 哇，这是一个小孩儿。What the fuck？ 这是男孩儿女孩儿？这应该是初中吧？shit， 这是男孩儿女孩儿？他声音。 梦里你是无敌的黑洞，我无力抗拒失重，我的意识自控，脉搏流动，全被你生命力操控。亲爱的，你是危险的迷宫，我找不到出口。Damn！ 说的需要赶快恢复的信息。 这就是开口跪那种学生，就是大家根本不知道他会唱歌，然后突然一唱，我，你知道吗？我啊，初中的，哎，我也是会唱歌。 缘分让我们相遇乱世意外 Damn！ 命运却要我们为这绝对是个很逗逼的人，
他这个人绝对超级乐观。哇，我小学、初中那段时间巨喜欢这首歌，巨喜欢，但我就永远唱不好这首歌，因为我觉得这首歌好难啊。歌手大赛 ，I like this。十佳歌手。哇，可以。最难的啊，我个人认为就是你当我是浮夸吧这3个字儿最难唱，但是就是我要唱好了就很好。这话也最难。哇！他拿着是那种特别烂的麦，牛逼的。这一看就是初中那种年纪，看他浮夸的动作和他的表演欲望，我天哪！但他当时估计非常享受。哦，这首歌我也超喜欢。哇，还有粉丝啊！可以。高中生太调皮，被罚唱歌，没想到一个比一个声音好听。还有被罚唱歌，我怎么没有被罚唱过？如果我被罚唱歌，也许你知道吗？这绝对不是被罚唱歌，被罚这么开心，我吐了。还有人录，我告诉你，这绝对，我跟你说，哎。配合也不错啊，看到。我在看哪个男生，看他们看的，他们在笑，拿着坏孩子。哦，这好可爱啊！我可以想到这个，哎，我操，别！我可以想到这个人的外号叫胖虎，他叫什么？他是叫胖虎吗？我吐了，真可怕！我操，你们敢想象吗？就是，我操！你敢想象，这就是估计高中吧，要高考了，天呐，路，这一摞一摞的。唉，我初中的时候也有过这一段时间，一大摞，就是上课的桌前面，我都喜欢摆在我的右前方，然后要摆到桌角这块，我要摆齐，一摞摞起来。